Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 17 bala 25 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, gaq-eu hawr-eu siqnya-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 6-anr nae 11-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawfmaf za dzae anr ghae ngae, ngaqshaq dzae ur duidui-euq mirnae, za pyav-ir paq-aer pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-anr bi cawba le-eu gharduq, lawq yawqlar yawq-anr laf dzawrdzawr-awr kur-euq mae. Lawq khoerlar oekeuv-awr, nyiq larluf ngaqshaq nyaef byan-euq mirnae, ga nuif-ir paq-aer pyeuflar-euq mae. Khoerlof-aer pyeuflar-euq gar Sirmoq Beqtuvluv yamawr ngae, Yeqsur-euq maeqshi aqyawf pawqtsuif pawqdmq dmq-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngar jawrgar nae dov-ir-awq. Ngar-aq, iqbax huiqdui dui-eu tsawrhaq tiq ghaq ma. Ngaqshaq khoermyav myav-aer mi-euq mirnae, Sirmoq hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq zanqdui dui ler-euq mae. Sirmoq naeq-aer ngaqshaq pov-eu tsawqdeuq pyeuf-eu Zeqbeqdaer-euq aqli Yaqkov hawr-eu Yorhaq arnyaf nmr khawf, zanqdui dui ler-euq mae. Sirmoq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Taqguv. Aqkar nar-aq, nawq-anr ngaqshaq pov-eu tsawrhaq maqpar bigeuf-aer, tsawrhaq pov-eu tsawrhaq bigeuf ma. Aqyawfmaf lawq khoer nyiq lar-anr lanlan dzer gheudav yaf-awr, yawqjeq navluf byaerdzae yaf jir-awr, Yeqsur maeqnan caw tae ghae-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Jonathan Safran Foer laer kur-eu ghaq nae bof-eu sanqbof lafkhoer anr-eu tsawrhaq tiq ghaq, New York meuq-eu nymr nymrma garkawv, nymr heu nymr-anr ngar siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, nymr heu nymr-anr ngar zawr gaq-eu ma laer aer-eu mae. Dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, ghoer-eu gaq-eu hawr-eu siqnya-eu aqjox-aer tafler-eu garkawv ngar sharnoeq-eu ma. Aqdui tiqjeqpaq-anr gaq ngae, khoer-euq garkawv tiqsiq lir aqdui siqnya mawf-eu mae. Jawrduq tiqtsanr-anr aqdui gaq ngae, jawrduq khoertsanr garkawv tiqcav tiqtor lafzaq tiqdaq-anr keuvni siqduq mawrduq mawf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-anr aqdui gaq ngae, aqyawf-euq daefjeq daefkawv dawqtawvluf siqjir mawf-eu mae. Aqyawf aqjeq mawf-eu nga. Aqyawf-euq aryamq-anr aqyawf aqjox-aer zmq-eu nga. Aqgeu gar huiqlar-euq nga. Aqyawf-euq cawqdeuq aqsurghaq nga. Aqyawf aqjeq-anr jan-eu nga laer siqjir mawf-eu mae. Maqaer jircoer gar keuvni siqjir mawf-eu mae. Aerkhawf, aqdui tiqpav na deuq-aq, aqdui-euq garkawv maqbi siqnya ni, aqdui-anr bi gaq mawf-eu mae. Aqdui-anr aqcawq yawduq duq-aer siqnya nar, maqgaq naeqlaf-eu bawle laer khanqlanr-eu mae. Miqyaer naeq-aer-aq, aqdui khoerlof-aer khanqlanr-eu maqloq-a. Aqyawf-euq gaq-eu jeq-aq, aqdui-euq gaq-eu jeq navmaqtser gordzaeq-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali-anr bi kamr shir-eu lafkhoer, aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv bimawr duq laf-euq mae. Khoeruqtaf, aqdui-anr aqyawf-euq garkawv bisiq laf-euq mae. Mqbae mirbae bae-euq lafkhoer maqaer, Jarlif lafkhoer maqaer, Kali lafkhoer maqaer, Miqyaer aqyawf-euq nuima taq-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bimawr laf-eu mae. Aqdui maqbyan maqloq khawf, aqyawf aqdui-anr gaq-euq mirnae, aqdui maqguv ni yawqha-euq iqbax aqyawf-anr aer maeqnaeq nya mae. Miqyaer naeq-aq, aqyawf aqdui-euq garkawv siqnya gar guv-eu maqloq-a. Khoermirnae, Miqyaer-anr siqnya-eu jeq-aq, aqyawf-anr gaq-eu jeq mae. Ciqcurni jawr-awr, aqyawf Miqyaer mae laer siqnya-awq. Gaqdav dav duidui-awr, garma maqmuiq-a. Aqyawf aqjeq yurlef ta laer maqngeurni, aqyawf aqsur ghaq-a laer siqnya nar ghaq-a. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu siqnya-eu navmaqtser laqkhaq caer-eu jeq maqjav-a. Kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer nawq-eu maeqshi, ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Aqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu baqda, irngaeq lar-ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-eu baqda nae ngar daefluf ma. Aqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu baqda, irngaeq lar-ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-eu baqda nae ngar daefluf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer gharduq damnaeq ma.